Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bormar edibala óiye, añára hána fina loi duppai, uggúa Folostinor gura fuainottu foijjonto, zubanottu foijjonto, yián no dóle. 2013 modde Arakan Rohingya Salvation Army ye duk mehénnot goríyore, kessú báiyaindóre dawot diyore, jonab Háfez Attaullah Abu Ammar Jununi bagor boi bái, kessú manúic dola kolo gudi. 2013 zurondi 14, 15, 2 bosór tara kucíc goríyore, 9 October 2016, October 9 tarikor modde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggún bála asó buli acá gorir. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añí bála así. Onorare Allah taala bála rakók, beggúnottu hefazot rakók, hár musibottu basai rakók. Ar onora ze ziyát asó, yar maze sóhi salamot asó buli añí acá ummid gorir. Añí onorar bái Ubaidullah Mondu, Uttor London, Hatiparar. Añí aijja onorar muntu hokkán hotá pec goríbolla házir óiyi. Hon hotá gán buli hoilé, foila lombor modde Folostinor Al Mujahid Hamas ziba asé, ibar babote añí kessú hotá hoiyum. Hamas group loiyóre, Israel koum loiyóre mukabela soler, zonokor gorér. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ede Hamas group ziba asé, Al Mujahid Hamas, iba zita asé. Zita kiyólla asé de yián sóo onora. Hamas group asé de 30, 35 házar. Israelor military asé de 20 lak, 30 lak. 35 házar Hamas group e Allar nam loiyóre hedún hedún Israelor military re jahannamor gerar modde di feler. Zeto jahannamor gerar de, zeto Hamas group or mare fán goríyore, mari zeto no farer, Hamas group or zeto lon no far, mari no farer, Palestinor public ore bombari ókkol gorer, bura gara masum bacca ókkol ore cóhid gorí feler, bura buri maiyafuain einore cóhid gorí feler. Daktahánar modde bombari ókkol gorer, kemor modde bombari ókkol gorer. Hamas group or mari no fariyore. Hamas iba en takot ola, en cokti ola, itara Allar nam loiyóre, Allar nam loi, Allar modot loi, murubbi ókkol dua loi, musolman mozlumor dua loiyóre tiyai de. Halloi tiyai de, Israel koum loiyóre, mer surokkar asé de, itara loiyóre mukabela gorer de. Aijja 15 házar foijjonto manúic cóhid ói giyói Palestinor modde. Hodún hodún tengari ókkol Hamas group e zali di félaiye Israelor. Alhamdulillah. Honó din no faribó. Incállah, Allar nam loi, Allar modot loi, Al Aqsa mosjid yiánore Palestinor Al Mujahid Hamas group ziba asé, ibaye azad goribó incállah. Palestinottu zani lagbo thaim asé, Palestinor musolmanottu Hamas hoiyóre, añára arekka uggwá thaim asé. Arekka thaimor nam óilde Arakan Rohingya Salvation Army, Allar mehman nojuwan báiyain. Aijja Arakan Rohingya Salvation Army ye zodi Bormar zalem military loiyóre mukabela goittó, ere zodi duwa manúic zodi Rohingya musolman zodi cóhid ói zaito, ARSA ye manúic beggún mari féler, ARSA lor manúic beggún mari féler, beggún furai féler, en hoito añárar koume. Palestin Hamas gurupe Israelor modde hámela goríyore Israile bombari ókkol gorí 15,000 manúic cóhid gorí félaiye Folostinor guragara masum ókkol, Folostinor musolman ókkolore. Honó uggwá gura fuain no hoó. Hamas ola buli añárar maa boin mori giyói, añárattu gór bari edi fela óiye, añára hána fina loi duk fai, uggwá Folostinor gura fuainottu foijjonto, zubanottu foijjonto yián no dóle. 2013 mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye duk mehénnot goríyore, kessú báiyaindóre dawot diyore, jonab Háfez Saddamullah Abu Ammar Jununi bagor boi bái, kessú manúic dola kolo godi. 2013 zurondi 14, 15 dui bosór tara kucíc goríyore, 9 October 2016 October 9 tarike mazé Bormar hoillar gura sélati mari diye, sóor mari daba lage. Dhaka dhuke dece hoór, hoó Bormat busal zar, Bormat busal zar. Dhaka dhuke decóttu kol mariyóre, miya Alaigattú fusár gorér, Bormattú fusár gorér, hoó Mondu Busal mazé busal giyé, busal giyé, eto boro ekká busal zar. Hoó de niki, hoó de ói, ala Bormattú Mondu Busal mazé kol mari fusár gorér. Hoó de busal giyé, hoó de ne, hoó de busal giyé de no. Añáre maijjé de, añáre maijjé de. Ó gór suda tará hoó maijjé de. Hoó de añáre maijjé de, añáre maijjé de. Ó toré maijjé de ri. Toré maijjé de hoó. Hoó maijjé de ar hoó gór suda. Hoó de Ruáingga maijjé de, Ruáingga suar maijjé de. Ekku suare fura Bormat tattara uiththé. Mog Bormar garottú kinailla, Mog Bormar zubanottú kinailla, Ruáingga hoi naille. Hár zoriya, jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáñtor zoriya, jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi kucícor zoriya, Arakan Rohingya Salvation Army ye mari fura Ruáinggar nam faitte. Fura duniyar mazé Ruáingga hoi abas óiye, fura duniyar mazé Ruáingga hoile ehón siner. Edún Ruáingga musolman Arakan zominor mazé accíle, hono dece nala nei. Jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi kucícor zoriya, jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi suar marar zoriya, fura dece zani giyói. Arakan Rohingya Salvation Army ibá añárar fura, Arakan Rohingya Salvation Army ibá añárar bái, ibá añárar rokto. Añárare 75 bosór foijjonto añárar Mog Bormaye mari hári aiyé de. Entú basaibólla Arakan Rohingya Salvation Army Allar meheman nojon bái uiththé de Arakan zominot. Ziín Arakan Rohingya Salvation Armyr galali gorér, Arakan Rohingya Salvation Armyr hemayot gorér, Arakan Rohingya Salvation Armyr diyai no farer, ín beggún munafekor bútore. Ín beggún munafek, Mog Bormar dalal, Mog Bormar ejon, Mog Bormare tiya hamai didi. Ín tar de ekkol. Báiyain, Arakan Rohingya Salvation Army ye honódin Mog Bormare cúri no dibo, honódin Mog Bormare ei no dibo. Ze hono kucíc gore, ekdin na ekdin Arakan azad goribo. Hone? Ar jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir ate Arakan Rohingya Salvation Army Allar meheman nojon báiyain di, onora dekiba. Arakan Rohingya Salvation Army en takot ola, en himmot ola, en bahadur. Noóile onora son. 10-12 wa guruf loiyóre mukabela gora foré de, 10-12 wa guruf loiyóre maramari goré de, 10-12 wa guruf loiyóre fight goré de, 10-12 wa guruf loi jon ókkol goré de. Mog loi goré, Borma loi goré, munafek, sontaras, RAF, Islami Mahaz, RSO, ARM, ín beggún loiyóre mukabela gora foré de. Kessú báiyaine, er party ziba naki haiye fañsa Mog asé, ibáre support gorér. Ar kessú báiyaine, ítara sáñt der, ar kessú báiyaine, Mogore, Yohudi ókkolore, fañsa Mog hudunore, tiya foicá loi, don doulot loi modot ókkol gorér. Endilla support Arakan Rohingya Salvation Army re goittó, endilla modot Arakan Rohingya Salvation Army Allar meheman nojon báiyainore goittó. Aró takot óile to, aró bout age dec ókkol, dec loi faittam. Yar age hoó tonzim guzori giyói. Honó tonzime kessú gorí no fare. No RUF e gorí no fare, no RUC e gorí no fare, no Islami Mahade gorí no fare. Hone goijjé, hone gorér? Arakan Rohingya Salvation Army, Allar meheman nojuwan báine gorédde. RUC e gáñthi báine de hoóre Bangladecor zobinot, RUF e gáñthi báine de hoóre Bangladecor zobinot, ARM e gáñthi báine de hoóre Bangladecor zobinot, Islami Mahade gáñthi báine de hoóre Bangladecor zobinot. Arakan Rohingya Salvation Army, Allar meheman nojuwan báine gáñthi báine de hoóre Arakan zobinot, Ruáingar border uçáte hoóre Arakan zobinot. Rasta rasta beçáte hoóre Arakan zobinot. Mog Bormare gúnzai dóre hoóre Arakan zobinot. Hone gúnzai dóre de? Arakan Rohingya Salvation Army, Allar meheman nojuwan báine. Zin RSO leader, RUF leader, Islami Mahadar leader, ARM leader, gúnzai dóre Bangladecor zobinot, bilding or uore, baár decor modde. Jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi gúnzai dóre Arakan zobinor mura bútore, zogora hábai, fukar hábai, engori zindigi goré de nizor koumor. Sógot gúm no di, ferot bát no diyóre, cítor hábai, fukar hábai, zogora hábai, bagor hábai, engori Arakan zobinor modde ham goré de, Arakan zobinor modde táke de, Arakan zobinot dom mare de. Ibá honnúa? Jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi Arakan zobinot tákiyóre fura koumore dawot de. Fura koumore setan hone goijjé gúmottu. Fura koumore salak hone goijjé? Jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi salak goijjé, jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi himmot ani diyé, jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi mara cíkaiyé, jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi fura koumore setan gorí diyé. Zin Yurop, Amerikattu, Australia, Saudi Arab, Malaysiattu, Arakan Rohingya Salvation Army hemayot ókkol goré, ín beggún munafek, ín beggún jasus ókkol, ín beggún Mog Bormar tabi ókkol. Zin Bangladecor muhajir kemor modde pablik ókkol mare, ín ki RSA mare de? Hawai házar házar goi, bogar furot aró bari zagói. Baade cé tiañ di diyóre pablik mari féler. Hone maijjé? Hóde RSA maijjé. RSA hone baza nai. RSA muhajir kemor modde nai. RSA asé beggún Arakan zobinot. Onora só. Onora só. Zedún Bormaye no mare, edún muhajir kemor modde mari félaiye. Nizor koumore nize maijjé de. Edin edin házot aibo. Ítara de ekbar Allar dakito. Onora nizor koum pablik fura felo de, RSA marer buli hoi hoi. RSA furar buli hoi hoi. Pablik kin fura felo de, ar ma boinor ottacár goré de. Hono leader nai, hono tebonda nai, hono zimmadar nai. Añára to zimmadar asé de uggúa, tebonda asé de uggúa, leader asé de uggúa. Ibar nam ki nam? Jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, ekzon asé de añárattú. Añárar hono tebonda no mani, hono leader no mani. Añárattú mana foredde hare, jonab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi bagor fua ziba asé, ibare mana foredde. Ibare añárattú muúmikká za foredde, ze zeddur fari eddur modot goríyore. Añára Arakan Rohingya Salvation Armyr kúra dóra goríbolla añárattú kucíc yián gora foredde. 2016, 2017, 9 October 2016, 25 August 2017 modde na, dui buzor óiye, añára to decór bidec óiye, hijrot, decór hijrot óiye. 1980 honnúa accíl, 1957 honnúa accíl, 1994 honnúa accíl, 13 June 2012 honnúa accíl, yá halla bori hijrot óiye. Yá hone maijjil, hone haikkil. Arkan zobinor modde musolman rokto loiyóre 1942 or modde gusól goijjil de, huzur fañs moge. Inor bodola loibolla jonab Hafez Ataullah Muhajironi Arkan zobinor modde lamme de, Allah taala te gaibor modde dehárai de, jonab Hafez Ataullah Muhajironi aiccé de no, jonab Hafez Ataullah Muhajironi ibare Allah taala te añáralla Ruáingga koumore basaibálla hoi Arkan zobinor modde lamai diye de. Allah taala te firista lamai diye, hán diye de. Ei, jonab Hafez Ataullah Muhajironi maribálla hoto kucíc ókkol goijjé. Arkan zobinot táki baade, baade cítu hudún hudún tiya foicá ókkol luksan goijjé. Jonab Hafez Ataullah Muhajironi maribálla. Jonab Hafez Ataullah Muhajironi maribálla hoi, foñsa mogiliyóre cíyar diye zar garat tiya foijjé. Jonab Hafez Ataullah Muhajironi maribálla giyé zar garat tiya foijjé. Jonab Hafez Ataullah Muhajironi garat maribálla giyé zar garat tiya foijjé só. Honó ekká no faribó, incállah. Allar nam lóre diba, jonab Hafez Ataullah Muhajironi Arkan loibolla hoi kucíc gorér, ella zodi kucíc aró bout emon zodi goittó, te añára Arkan bout age loi faittam. Honikka loi no faribó, Ataullah bade. Ataullar hók asé de Arkan zobinot, honikka hók nai ar. Honikka hók nai. Muhajir kemor modde pablik bazi mari feler. Arkan Rohingya Salvation Army báiye hozzon loi mukabela goribo, hozzon loi fight goribo, hozzon loi jong goribo. Ki Mog loi goribo, ki Borma loi goribo, ki sontras loi goribo, ki munafek loi goribo, ki ARM loi goribo, ki RF loi goribo, ki Islami Mahaz loi goribo, ki RC loi goribo, hozzon loi goitto. 10 lari ekor muza. 10 zori, 10 lari óile dura muza. Yián kéyal rakiba. Yaiyo, jonab Hafez Ataullah Muhajironi maribálla kissú manúic Bangladecóttu Arkan zobinot goille. Goli ar kessú gori no faribó. Guri gari aite tarár mot tará óibo de. Sai abbar ARSA maribo de no. Ze tará loi miliyóre giyé ítara maribo de, óde óde. Zar guli te háibo de. Yián kéyal rakiba. Hozara funiba. Honor din. Bái ai. Eddur óile buzí faijjó buli acá gorí, añí kissú hotá hoitó bec cómot dile onora mazor sai, añí guwa dóra cóno bái. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.